Witajcie w niedzielę, jojem prawie we wdzydzach. No i jojem bez tapyte, bo razem z własną Ilą Pryćkłewską i Eugeniusem Pryćkłewskim dziś mamy krótki epizod w takim filmie Pałac. To jest film kasiepsko, polsko, niemiecki, tak to można rzeknąć. No i co? No i witaj, jak to je w latach 40. białci nie miały tej tapyte na pestku, one prawie wcale są nie malowały, a jak są malowały, to byś na jaką impreza. No i jem tak natural, ani pazrów nie mam, nic nie mam, no wezrze jak nie powiem co, no ale no co. Ciegłe są, nie robi dla kasiep. Andrzej z gry w filmie. Baro powóźno rola. Ale to nie jest pierwszy rys. Jemu gruny. Fajn był ksełan my. No to patrz. Który pokacie fajn tyś. No to od dziadka. No. No. Teraz my prawie ci kumy w auce. Bo jest ze mną. Gdzie moja sma? Dzidza. Nie, Kansa. piękno. Tam krótce. Jo, ale to Motor. Nie widać. A tam stoi was ta geny i młodzie, które pójdę do was te gengłe i nagrumę taką rodźba dla młodych ledzy, dla młodzezne, dla młodych szkolnych, żeby przejechali do Gdyni, ale to już musi rociec was ta geny. Gdzie jest zbliżenie na tego Niemca? Tak. Chce? No tego Niemca. Widzisz tam stronę? I Niemca. I chłop w modrym wąsu. Trzymaj. Tak trzymaj. Jest Żołnierz powinien siedzieć. Gdzie to łazyś? Nie mamy innego z tego, on żołnierza też. No nie można. Piotr odca też nagrywam, żeby nie było. Tak jak ten nagrywał śledzy w Radiu Kasieby, tak to ja nagrywam ciebie. A co ja mu powiedzieć? Nic. Musisz pozdrowić śledzy. Pozdrawiam wszystkich. No widzę tak piękna po kasiebsku chłop gody? Wehrmacht i SS. O, angażowani to motory mamy zapalone. Rozmyśl te. Andrzej, zerknij coś. Nie mam nic do powiedzenia. Zaraz będę araśnowany i nie wiem jak to się skończy. Może ostatni rys co widzę. Ja? Jo. A ja mam fajne obleczenie, nie? Tacie richtig z plany bojowego, wejna, reszcie to zwoła, żeby nigdy więcej nie było. A my sauczymy w najbliższej piątki w siatku multimediach na Kasiebach, na zjedzeniem pięknej konferencji dla szkolnych, młodych, tych, co są ciekawe Kasiebizny, przejeżdżają do Wyższej Szkoły Administracji Biznesu w Gdyni, tak jest na 9 i tam was słuchałem, co internet se piściły w Kasiebach, a do tego dowiedzą, jak można zrobić materiał, jak my tyłe przed chwilą robimy w tej chwili, wolny Kasiebach, po kasiebsku, czytać rozmaite, może miele piękne, a do tego będą jeszcze wspaniałe zjedzenia z hektarnym małe soba ma, a influencerką to jest jedno, ale teraz banda. wądze się ekstra, a wądze też takie belne kasiebskie pisarka, młodechny, bardzo młody, z młodym karnym soboty tam uncia, który nam według belnym powieść, a wedywy następnym, a my pięć innych napisanych, no ciekawe zjawiska Kasiebi są bardzo zdolne, przechyta. Witajcie, mamy wtork, poniedziałek mam zgubiony, teraz jadę prawie do studia, do Kłodawek Gdyńści, no i będę nagrywać dwie pieśnie, gdzie chcę mocno pozdrowić Tomka Fupka. W sieci głębelne i bardzo chudkłe, żeby te był nazut zdrów, bo dwie pieśnie już czekają mlece. Ja też chcę mocno roczyć do Gdyni w piątek. Przed tym filmem jodumę taką rodźbę, żeby wiedzieli o co chodzi. Trzeba wysłać zgłoszeni. Kto z tych młodych szkolnych, młodych ledzy chce uciec o co chodzi, ty rocie, a chodzi o multimedia, takiego gdy wasta geny.
Psi dziewczęta, ala na alazie. Śpiewaj na próbę.